Þannig að sigur á ykkar mönnum í dag? Já, hann hefði ekki verið samfærað. Meira samfærað með þessi. Hvað er það inn með tveim? Hvað það ekki? Þrem, 24, 21. Við erum með þreim verkum og vorum yfir andan tíma. Þannig að þetta var skotið svona klaufalegt svona mjög á okkur. Svona missa mikið á boltum og svona. Greinist þetta var fyrsti leikurinn. Ég tók eftir að eins og þeir byrjuðu leikinn, þeir komust alveg 5-1 yfir. Já. Það er svona skilaði kannski sigrum í dag. Já, við erum bara að fókusin okkar í fyrir. Og við vorum bara ákveðin að mæta og verið þetta tímabil á krafti. Þetta er skrekkur í mönnum, en við mættum bara 1000 flottir og bara vorum brjálaðir. Og Grótta voru kannski ekki alveg jafnmikið mættir, en við sexuðum síðan á okkur og bara hörkuleikur. Framaldi bjart, það er bara... Já, ég... Það er mjög gott að byrja að kynna, ég myndi segja það. Bara flott.